Ha barok situlup kiri ke pertai ki pai dunguit Kristan ke balang Katolik ki layo ban rakhe don buram ya ke Palm Sunday lani ke bangila ban tip kata ka sngi utrai ra slatlai ke bala pelong menin ke sngi ublei ha ka khatlai tarik uyayong arjar arusan kane laong bala jurakhe da ki pai dunguit Kristan ke balang Katolik aman lau snem kumban syukdaw hangne bakani ka sngi rakhe khuit ke jongki ban ken mau buram ya ke jingwan rung don buram ujisu se Jerusalem ke bala lap na ka kot ba pakhuit nau yonis khat ar nong dukot ba khat ar Ndrai lami kendit ke kerwa ke balaya thu syakilat patai kubor. Bahakan nong ba deli ki pulit kila khang ya kini kejing ya dra slatlai kaba ki pai ringuit Kristan ke balang Katolik kila jule haman lau snem. Bat laong ru bakani kejing le kadai ke bom hong bat ke bapen kendit ya ki pai ringuit Kristan barok kawai. Habala penmenada ka sang CAAD Archdiocese ka bala penpauru ya kejing susi jur bat ka bala kentok ru da ka boong baya ki wei de ki jaj procession lani kejing yalang ki bala penlong da ka sang san perthai bat ki wei de laju ajing bit wat bagi dai ki bala penlong ha ka ngilong trei bat ki bala bun briu kini ki Kristan jong ka balang Katolik ki labu jing keliru bahato ya ka hok ka jongki om demo ban yo markat ju Haka kerwa jong ka CAAD kala penpau ru ya kejing bom ajing bit mentau snem kala long ka basiliang kman bat ka bala penpau klem akor haka bala bu jing dom ya kinong rim bat kala ong susu ru bangi kwa baki bor sensiar kin pentikena ya ka hok jong kejing laj lut bat ya kejing long marengkat hangi kirit pat Haka ni ka kerwa kami kejing kentho ya ka menteri rang ba ka Delhi ka Rika Gupta ba men haka singu blai haka te yo bala dem kala ya don benta bat kejing ya pat ba bat ka shobha yatra haka singi rakhe ramna bami Bat mentapat balai bakam semlasya ban penpu penping ya kani kasni kraw kakro kala ong ru jinda kalasya uwai pa uwai unroy bat kanong ba kan ya chakman akalenti jong kajingkiu syaprang halor kani menteri rang ba ka Kerala Upinarayi Vijayan ula penrem jur ya ki pulit kanong ba Delhi halor kajing bom ajing bit ya ki rungait ke balang Katolik ban rakhe ya kani kasni kraw ka jongki